Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei hei mi tuang online ministry ta masuang rui zaucna bam gaymei meic guayna ta ni Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kadai swna sei hei phuamling khou kapi kaga swna lauziu gangpouc swna bammei meic guayna ta neihlamei tuang Pastors Day tuang greetings khatni salam ti e. Aniu meic guayna zaucna bammei khatni pastors mei nunc, viewers guay meic guayna sei suaihiam la tow tuang tingmik sw pung e na kum ning e. Kumna sei hei meic guayna rui na mi tuang mbaanv kandih khou Christian swmei nunc guay rui na asei hei October second Sunday hei phuamling tuang piga nunc ta chakhwang champouh swloumei tuang tingmik swna asei hei Pastor Day twna sa e, lam tei Pastors Appreciation Day twna aniu guay kumna kabam kathuicna khou kumna takei ni bammei how e. Kumna sei mi tuang tingmik khou hei aniu ni phuamling khou taanv swna bammei kapi kaga guay ti hei aniu akumhna, lam tei tabui tuang thiak khou nang tuang chakhwang kasw bam tuang cho, mei aniu mata kazauclou khou tw tuang e. Asei hei meic kai ram rui na sei katuang phuamling khou kapi kaga swmei ta thuanc kulou bam ti, akai ni thuanc kulou mak ge thei, ai ni thuanc kulou mak ge thei, nuh pulak khe how simei kum ding the twna nang asei hei thuanc kuloumei tuang thiak sw bam tuang ni. Kummei zaeng khou sei ai meic guay ni salou nimei thu nang tuang pastor hei guang tang bammei katuang shortcoming, katuang suaimei azuh nai bam nuh de. Kummei tiki asei hei ni asei tuang tingmik hei thu katuang suaimei guay tei aniu zauc samlou lana, kamei guang tang bammei guay tei zauc samlou lana, kamei thu maansei de, kamei ni nsuanmei de, kakhou guang tang bammei azuh nai bam nuh e. Kummei tiki asei hei October second Sunday hei thu kata chakhwang swloumei, champouh swloumei tuang tingmik hei aniu meic kai ram rui sw tiki swloumei tei kamei lungmei chang palak khe twmei tuang lungning khou tei ra bammei kachangc kalingna aniu guay tuang lungning khou rui na kamei hei phuamling khang rui na lak lana ryanrana kapanty tii pat lana taanna bammei tuang ding e twmei tuang thuanc kumei tuang taanv tei lungning sing tei taanc bammei tei aniu meic guayna suaihiam la tow pung e na kum ning e. Kumna sei aniu tuang para khang, aniu tuang text khang Exodus 3 tuang 1 khou rui 8 tei meic guayna kumna palou bam pu tho, ai meic guayna kumna pa ta lak khe. Mi tuang passage khou tei sei aniu tabui tuang para aniu khang nai cho twmei aniu meic guayna kumna zauc puni e. Kumna zaeng khou taw sa kamei kumna asei nang phuamlingmei tuang members khat swna, phuamling khat sw lana, nang tuang pastor tuang tingmik khou kiu nang kata thuanc kulou bam dei. Bu khou kata kalum towlou khang, kalummei tuang tingmik, tingmik akhatna sini ramhmei tingkum khou nang kalumlou bammei tuang tingmik nai de. Ramhmei nang pastor nang khou tarai kan kulou lana, nang pari para ra lana, kage naimei guay tei nang kadaw nchamna bam de. Ramhmei tei nang tingkum khou nang tuang phuamlingmei kapimei khang thuanc kumei tuang kaipat akhatna sini nang tiilouna bam de. Ramhmei tei nang sei pastor nang sw chui ding the, nang taanc chui the, nang laa kan ding the twmei tuang nang tuang kaipat rui ramh mak sini nang tuang encouragement, nang tuang lasa rui sa thualou bam de. Ramhmei tei nang tuang suggestion, nang tuang idea gaymei, aniu tuang phuamling hei kumna gay ranv puni ni, kumna sw zauc khou, kumna sw ni de twmei tuang nang tuang positive tuang suggestion, nang tuang idea nang tiilouna bam de. Mi guay hei sei aniu pastors tuang tingmik nungc hei meic ranv meic ranv aniu kakhanlou lana, ai ni phuamlingmei tuang maansei khat sw lana atuang pastor ai mi talou mak ding ni tu e tho. Asei tuang tingmik rui aniu ta remind swlou dana, aniu guay tuang lungning tuang mik ti tirak palouna, ami hei ai taanv khang athau ding e twna aniu meic guayna kakhatna taanc kei khou lung salou ni e. Hei tuang guay hei nang thuanc kuloumei, ramhmei tei kakhang kalumloumei, hei tuang taanmei tuang positive tuang guay hei ta mak la tiki mi phaan khang tei negative la rana sei aniu phuamling khou kapi nunc ta sw bammei tuang church phuamling asa nai e tuang e. Lat khang kiu asei hei pari hei ravsang nai ti the, pastor ni pari ram ravsang rui nking lian mak khe, tung lian mak khe twmei tuang public asa nai ti e. Hei kum ti tu gay ding the twna pastor kani ravduimei ta ti the, pastor tuang pari ravdui langna nuh mak ge tw dat si. Ramhmei tei asei e puanpi puanrei piu chuimei ni piu nthan thiak kena bammei tei pastor hei fashion sw e, pastor hei talemei e. Mi tuang negative tuang latsa la aniu mpeyna phuamling khou phuamlingmei nunc ruina sw bammei tuang latsa nai e ti tuang e. Hei tangv khou ruina kamei hei tithe tii chui bam de, tithe tii ni tii lam mak ni ni, tithe tuang receipt book kummei phana zaucna mak kummei record kummei phuna zaucna bammei maansei public azuh ni naina bam e tw sa e. Ramhmei tei kamei tabui twn sa suai puni rui, tabui twn ti taanc suai puni rui, tabui twn hi suai puni rui twmei phitna phuna bammei gasa nai e tw sa e. Ramhmei thei, Kamei taanv gaymei taanvmei taanv, taanc patloumei guay khou tu rey rey bam tuang, ai pastor khat si kum taanc ni the, taanv gaymei taanc bam ni the ki, chua kumna taanc ni the twna, latsa daw bam mak, latsa mak bam tuang. Tiki thu taanv kang akhatna sini, ramei tei latsa kang akhatna sini, taanc suaimei lou e the. Chin chin thau tuang aniu. Zauklai ding khou ta bun ta kei ti kumna, rav riu riu thau tuang. Kalang khou rav kalum sanmei tei pastor na rav kalum san langna, kalum duimei tei kalum dui langna, ravkai guang zai tei pastor ravkai guang zai lang nuh e. Guang nianmei tei ti pastor ravkai guang nian e. Si, hei tuang negative tuang latsa guay na aniu guay katiu thauloumei phaan kha, thuanc kuloumei phaan kha, kakhang kalumloumei phaan kha, kakai khou ta guang lana, kata pari para rana kata encourage loumei phaan kha, idea suggestion nang share swloumei tuang phaan kha, mi tuang negative point guay hei aniu pastor nunc guay ti hei discourage swna bammei, tina lungning ti tang khinna bammei tuang phuamling maansei azuh nai e tuang e. Kumna zaeng khou sei hei, mi tuang simei tuang guay tei aniu ngam khou tu tho. Sa ni guay sa bam kandiu, ta ni guay chu bam kandiu. Nang tuang thau, public khat rui na khatni pastor khat rui katuang thau tei taanc kei kani the. Aniu phuamling khou problem nai tu mak ge, kum salou ni e. Kum zaeng khou nang phuamlingmei maansei khat sina mi tuang nang tuang pastor khat talou nimei guay tei taanc bam tha. Taanc bammei tei gay the aniu, talou mak ge tei aniu ni, katinna pi tuang sini, nang tuang huayneymei rui, nang tuang kaipat lam da rui ni, nang tuang latsa gaymei rui puni. Pastor ni mei de kum zaeng khou rui kata kalung tii de laalouna, kata tina encourage louna, kata recharge louna, aniu hei bammei the, phuamling hei kara gayna lung ku nge ni kum ning e. Kum zaeng khou aniu pastor swmei hei ni sei, mi tuang thuanc kuloumei, mi tuang guay rui nang la ni ti tho, nang tuang honor swloumei aniu la ni ding e ti tho, aniu ni aniu tuang thau taanv tuang tai ti tuang e. Kum zaeng khou nang sei pastor khat swna nang tuang thau khou taanna bam tha. Asei aniu sermon hei tingmei pum Sunday khang prepare sw bam tei, kading khou na rui na lathuan na rui phak pana sei aniu pri ra bam tuang ni. Ai tingkum ruh sui sei hei pastor ministry khou taanc bammei lung khou hei, without sermon outline ai pari ra zan mak ge. Meic kai lam na ra sui thay mak ge, kasiam sui thay mak ge, akhang na thu. Zimang chang hei pung ruh ruhna khat phau ai dungcna prepare sw e. Hei guay aniu ni taanc bam na khwan e ni ning e. Family visit sw bam dei, hospital visit sw bam dei. Ram tei nang pastor khat swna khan bam makmei tuang panty khou, blameless tuang panty khou aniu kalungcna bam tha. Aniu tuang kheiliak gayna lungc bam dei. Good character twna sa e. First Timothy kathumh tuang kanei khou zauc tei khan bam makmei sw nina de, katuang kheiliak gaymei sw nina de. Mi guay aniu ni pastor ni sw bam khang tai tuang e. Hei tang khou rui nang meic kai ram nang tuang public guay ta thu, tithe tii chui ni de, offering tii chui ni de ta bam tiki nang ai aniu ni tii chuina nang tuang tithe kiu, nang tuang offering kiu tii chuina bam dei. Ramei tei nang tuang kaikhunc ta nang zauclou ngammei, kakaikhunc ta sinziam ngammei tuang pastor khou sw bam dei. Mi guay hei aniu ni taanc thuy bam khang kage nai e ti tuang e. Mi guay hei aniu khat si sw mak la ke sei, October second Sunday khou atuang phuamlingmei nunc guay rui ata chakhwang swlou mak ge, ata honor swlou mak ge, ata regard swlou mak ge twmei hei aniu ning bam aniu ni la ne tuang e. Kumna aniu guay khou guang tang mak azuh sw bam khwan sini sei phuamlingmei nunc guay rui ni pastor khat tuang suanmei guay tei tei zauc samlou lana, kata thuanc kulou ti the, katuang suanmei guay tei ni kamei, o, ai taanc bammei hei guang tang mak ding ti ke, ai suai ding the, ai kum ni pu ding ni twmei, asei nang tuang kadalloumei, nang tuang chakhwang rui na, kamei guang tang bammei guay tei kapanty khou kamei ni pastor khat rui ni kasiam twn ta pung e ni ning e. Kumzaeng mi aniu phuamling khou, phuamlingmei nunc guay rui khatni pastor rui kathau kathau hei taanc suina taanvmei ganv khou problem nai ni tu mak ge ti tuang the. Kumzaeng khou problem solve sw nimei chang khou thu pastor rui ni, public rui ni katuang duty hei taanc suina taanc bam khang kage nai the. Tiki thu sei pastor rui katuang thau hei azuh taanc sui bam sini, thow kummei thu pian mak laki khan lan bammei sa bammei pey nai bam puni di e. Tiki hei guay tei thu aniu pastor swmei nunc guay kalun thay lana, o, heipu tei thu kanam ni the, kummei ti the twmei tei aniu guay thaylouna aniu guay tuang ministry hei taanc gut mak ge the. Mi tuang guay tei aniu guay ti hei khamnam lak twmei ganv khou aniu tuang panty khou guang tang makmei azuh nai bam nuh e ti tuang the. Kumzaeng khou sei atuang pari tuang latdyn thu, asei aniu guay tuang panty khou nuh makmei azuh ariu bam pu sini, aniu thei han nuh mak ge twmei tuang lam khou amei gayna kum sa bam tuang e. Do not withdraw, sei, when faced with opposition. Nang ta zauczihmei rui ramei tei nang khou guang tang makmei, aniu ti hei nuh makmei taanc kummei ganv khou azuh ariu bam sini aniu hei thei hanna aniu sw nuh mak ge mei tei aniu hu ta tagu lana mi hei taanv gu ni ni de twmei meic guayna khou kumna salou nimei tuang the. Christian ministry thei thu, aniu maansei kaguayna ni ningna bammei problem khat si nai khou lou e. Nchuri nina ram guay ni peaceful swna ta kei pung de na aniu meic guayna ning e. Kummei tiki mi thu mbaanv kandih timei zaeng khou rui na, aniu Christian ministry khou ne, nang tuang problems katuakmei azuh nai bam puni, difficulties kungmei, opposition, criticism, backbiting, katuakmei kungmei, nang ta zauc, nang ta zauczi khou mumei, rammei tei khan lanmei, nsu nraumei, hei guay hei aniu ariu bam puni di the ti tuang e. Mei ni hei guay tei guang tiki aniu guay tuang ministry hei thei han ni khou tuang e. Aniu ta zauczihmei azuh guangmei nga aniu thei han nuh mak e. Aniu hu khou bauna, pastor khat swmei aniu tagu nina khwan e ti tuang e. Kum zaeng khou sei hei guay tei ngam khou tu tei aniu guay tuang panty khou full dedication, Ravguangc khou aniu tuang panty hei full dedicate swlou mak ge the. Mi tuang sw nraumei, khan lanmei, rammei tei kungmei, katuakmei, hei zu guangmei guay tei rui na, aniu di hei discourage swna, mi tei rui na aniu tagu ni phaan aniu thei hanmei tuang panty khou lungc nuh e. Heikumhmei zaeng khou na, First Corinthians 15 tuang 58 khou zauc the, Let nothing move, twna sa e, your labor in the Lord is not in vain. Nang ta zauczihmei mama kalakmei nang tuang ministry khou azuh public guay rui nang ta katuak katinmei azuh sw bam khwan sini, nang mi khou tei tabui nungc si katinna si kalung nuh mak ge tw, mi guay tei nang ta tii kalung nuh mak ge tw tuang e. Let nothing move. Hei guay tei nang tuang ministry khou tina kalung nuh mak ge, tii katuak mak, tii katuak nuh mak ge. Your labor in the Lord is not vain. Nang kaipouc Ravguangc khang talou bammei tuang nang tuang taanv di thu tabui nungc sini sana taanv ni twna mak ge. Nang lungning sing khou rui nang taanv bammei ta Ravguangc thay e tw tuang e. Kum zaeng khou sei aniu meic guayna khou salou nimei thu aniu pastors mei tuang panty khou takumhmei ganv khou nuh makmei azuh ariu bam khou sini aniu thei han makna aniu tagu ni de. Do not withdraw when faced with opposition. Aniu Christian ministry hei kaganv kathuina khou nchun zang lana problem bam peaceful chu tan tan bam ni twmei ti tuang e. Kum zaeng aniu mi guay tei thaylou lana thei hanmei tuang panty khou lung lana mbuna tagu khou twmei hei aniu phuamling khou kapi sim nunc guay ta sa e kariak nimei tuang the. Kumna Moses tuang panty khou ni aniu para gaymei sei laa tow e samei thu, taw sa khou aniu tuang text khou Exodus 3 tuang 8, 9, 10 ram ta pak key the. Moses hei ne Ravguangc tuang ministry khou, Ravguangc tuang siamruai taanv khou hei neihla si lana kamei tat gutmei ganv khou, katuang panty khou opposition, taanc gu nuh makmei tuang azuh howmei ganv khou discouragement azuh laa tow kamei tei ni aniu para how puni. Moses hei kapouc Jethro tuang lauziu tazik ram khou gangna ta bammei ganv khou tei, Moses ta kawloumei ram kawlou hei supernatural encounter with God. Maansei le itop topmei bailat leymei tuang thiak khou Moses hei kawlou kamei how e. Mi khou tabui cho tei kamei rui na Horeb ching khou kapouc Jethro tuang lauziu gangna bammei ganv khou tei, thingbang ringhmei tuang thingphuam ding khou rui mei buang swna kata kachu kamei how e. Moses, Egypt kandih khou Israelmei amei nunc ryanrana kap lana lungclou lana bammei nunc khwan hei ai sw ngam mak khe. Kummei zaeng khou rui nang ta rui na Pharaoh daeng thangc tei, Pharaoh guangc daeng thangc tei rui na amei Egyptmei nunc guay ti hei nang nduang pat khang nang ta nina the. Ravguangc rui na mei buang khou khwan sw samei ganv khou Moses rui kamei sa daw kan e, ai thu nsuanmei ram sw thay makmei de, ai ta kumna sw nina cho? Tiki mi khou tei Ravguangc sa kamei, ai rui nang tang khalou puni de tw sa kan e. Ai rui nang tang khalou puni e tw sa e. Kum timei thu mi tuang latkaeng tei lung gayna Moses le Aaron rui na taw thu Pharaoh guangc daeng thangc tei Egyptmei nunc guay ti hei, Israelmei nunc guay ti hei Egypt kandih rui laa pat khang gutmei ganv khou Pharaoh guangc rui kanei lat ni swlou mak khe. Kanei ti ram khat sini kalat laalou makna, kalung tan lana, kalung dimbuay key makna Pharaoh guangc rui na sw bammei tei howmei ganv khou Moses tuang lungning khou, Ravguangc le, nang rui na ata Horeb ching khou mei buang swna kasuklou lana nang ata tan duanglou pun de, ai rui nang tang khalou pun de na nang sa kan twna mak cho na Moses a khou tei mpeyna kalung kabiu khwan the tw sa e. Pharaoh guangc tei kalat swlou mak khe. Kummei ganv khou Moses tuang panty khou discouragement. Ravguangc ni thu nang ata tan duanglou puni, nang khalou puni tu, nang tuang siamruai ai taanv tang kalung khou e, ram guayna hingthuina gayna kum tang kum mak tuang sw ni twna question sw kamei ti kum. Aniu hei ni kumna ning lana ministry khou ta gu bam khwan ni the, ta ni ta gu bam tuang the, ai ni kum ta gu bam tuang the. Ravguangc le, nang ata kawlou tuang tina, atuang ministry ram khat si kham nammei tuang makna gayna neihla ta gu bung e na, nang ni ai ni aniu machutna lwmna ta gu tuang e sw tuang the. Kummei tiki sei hei aniu mi tuang baanv kandih hei thu, church sw bam khwan sini, aniu mi tuang baanv kandih hei paap kandih twmei zaeng khou rui, simei ryanramei, katuakmei, zauczihmei, mamamei, karang kadangmei, sinui malamei, hei nunc guay hei aniu lungc aliu rap twmei ganv khou, the same question Moses rui na Ravguangc khou sa kamei kum, ai ni neih khat tu than e tuang e. Ravguangc nang tuang ministry ai kum ta la sei maansei rui tan sw nrauna bammei, zauczih kalakna bammei, ntian zauna bammei, hei zumei guay hei ai laatow khou nang tuang siamruai sw bam tuang tina cho twmei hei, atuang lungning kani mi tuang question hei thanna bammei tuang e. Moses na hopeful swna Pharaoh dang ta kummei ganv khou, Pharaoh guangc ta ariumei ganv khou kalung tang khin kamei kum, aniu tuang ministry khou ta kummei ganv khou, gay tat tat ni tu ram mak ge, simei mpeyna ariu puni e tuang e. Kumzaeng sei aniu ministry tang khou bammei hei success kaganv kathuina khou success sw tu ram e. Kummei tiki thu aniu khou naimei success and failure, guang tangmei ni guang tang bammei ni mpeyna ariu puni de tuang e. Kummei zaeng mi guay ta ariumei ganv khou aniu tuang lungning hei dai lana ta gut mak ge thei, aniu lungning tang khin le aniu thei hanmei tuang panty khou lungc puni e tuang e. Kumzaeng khou tabui tabui bam lu de, kummei tiki Ravguangc tuang latdanv hei aniu piuna ta gutmei ganv khou, nang ta zauczih bam kan diu, nang thei nang hung sw nraumei padik bam kan diu, nang tuang nang ta opposition nang tuang phuamling khou azu nai bam kan diu, nang lauziu ganv pou khat swna hei guay tei tei amuhlou lana, nkhamhpui nunc, well done twna sa e, good and faithful servant. Taanc chui ding the, gaymei khatni lwmnuhmei tuang bang twna nkhamhpui ganv khou, sa pat nimei tuang lakang tei aniu chu tow ngam khou tu the thu, nang tuang phuamlingmei maansei nunc guay rui nang tuang rup rian, nang tuang duang da, nang tuang pastor ministry khou nang ta sw kham bammei azu guay tei aniu rih ngam guang mak sa, mi tuang lakang hei chu tow ni tu ram mak ge tuang e. Kummei zaeng khou sei hei aniu pastor tuang panty khou lungcna bammei nunc guay thu, aniu lu ni suan kamei khou e. Sei aniu towna sw nunc swmei nunc guay na mi tuang pari diang a suanna lu ni suan chuyna suanlou kan e. E. Margaret, kamei rui suanloumei tuang lu tei, E. Margaret Clarkson tu e. Mi tuang lu tei theilayna aniu guay ta gutna bammei ganv mi thu sw bam nina khwan the ni ning e. Ndiulou the nang ta lau khou ta, kaphi kadam ma, zianlou thaymei makna, mphut luhmei rui, sinui malamei khang khang, thoulou the akhang ryanra khang khang. Mi tuang lu kuang kaba hei aniu kakhatloumei ganv khou, aniu ti hei tha Ravguangc rui kawloumei hei sinui malamei, mphut aluhmei, ryanra katuakmei azu hei aniu lungc ariu la tang gu nimei tuang khwan di the. Kummei zaeng khou aniu tuang mi panty khou mi azu lungc ariu guang sini, aniu thei hanmei tuang panty khou lungc makna, athau guay hei alingna ai taanc chui lana, hu thangc Ravguangc rui akhang tii khang chamdaloumei tuang swan tei aniu mik tun lana mi tei laatow mak sa, mi tuang swan tei aniu lungning khou, aniu lungning mi kalou ta gut mak ge the thu, nang nkhamhpui nunc, well done, nang taanc chui ding the, gaymei khatni lwmnuhmei bang twmei tuang lakang tei aniu chu tow ngam mak puni e ti tuang the. Kummei zaeng khou sei hei aniu ta gutmei ganv khou guang tang makmei problem, difficulties, criticism, opposition, hei guay hei nang lungc ariu bam sini, hei guay tei tei aniu rih ngamna gu lana, gay ding the, taanc chui ding the twmei tuang lakang tei aniu swna mi tuang swan daihmei tei laatowmei nunc, phuamling tuang ganv pou, phuamling tuang kapimei nunc sw khou mei sei meic guay ni khou kumna kariaklou nimei tuang the. Christian ministry hei nchunzaenghmei rui problem free naina lungc puni ne twmei aniu kakhatlou rui khou, ryanramei katuakmei kungmei azu lungc ariu bam sini hei guay tei tei ngam lana swan gaymei laatowmei lauziu ganv pou sw khou the. Meic guayna ta kumna kariakmei tuang the. Kumzaeng khou swloumei guayna ruc khou sei hei latpiu lana, Ravguangc tuang guangcdic tuang taanv khou hei ryanra kungmei azu ariu pu sini katuan nganvna taanc ngammei sw lana aniu Ravguangc tuang suaihiam lamei nunc sw khou ta kum salou ni e. Kumzaeng khou sei meic guayna salou nimei mi tuang ravsuai hei sei aniu meic guayna kalumna bam khou na ning e. Nzian thaymei Ravguangc, nang tuang guangcdic tuang taanv hei taanc nina latpiuna taanc ngam khang, taanc ngammei tuang lungning tiilou o, aniu meic guayna kalum khou. Nang latdanv piuna nang siamruai taanv hei taanc gut ngam khang, adaeng khou bam kuay bammei nunc, zauczihmei, mamamei, kungmei, nthiam taengchanmei, nsu nraumei, azu guang pu sini, alung tii tang khinlou riu, aniu meic guayna kalum khou. Athau guay hei alingna taanc chuyna hu thangc, nang rui tii khang chamdaloumei tuang swan pi run tei mik tun lana tat gut ngam khang nang rui nkhavlou o twmei hei aniu pastor swna bammei nunc, mi tuang ravsuai hei aniu tuang ravsuai sw lana, aniu khou kungmei ryanra katuakmei azu guangmei guay ti hei aniu guay ruina athung ngam khang, do not withdraw when faced with opposition. nang ta zauczi kalangmei, how mumei rammei tei nuh makmei azuh nang taanc ariu guang the guay the aniu rih ngam guangmei ganv khou, gay ding the, taanc sui ding the twmei tuang lasa tei chulou ganv tuang swan tei aniu laatow nunc sw khou, karianlou tuang the. Chuloumei guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam lu rui tidau sw tuang tho. Amen.